Azul fell-awen ay imecṭaḥen-a, ass-agi ad wen-d-awiɣ tamacahut n Alice di tmurt n leɛǧayeb. Ad nebdu tamacahut-nneɣ, ncallah ad wen-teɛǧeb. Amacahu, ncallah ad tilhu am usaru neɣ iṭij mi d-iteddu, neɣ tiziri unebdu. Yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, Alice teffeɣ akked weltma-s ar yiwet n teẓgi yellan ar tama-nsen. Leḥqent ar yiwen umkan, iɛǧeb-asent lḥal mliḥ dinna, dɣa ḥebsent qqiment. Qqiment i snat yid-sent ɣer tama n wasif. Alice tebɣa ad telɛeb, maca yiwen ur yelli i wakken ad turar yid-s, axaṭer weltma-s tameqqrant tella tekcem di teḥkayt i teqqar deg wedlis yellan gar ifassen-is. Ma d nettat, teqqim sufella n teblaḍt, la tettraǧu anwa ad d-iɛeddin i wakken ad turar yid-s. Akken cwiya, ami d-iɛedda kan yiwen uwtul d amellal, allen-is d tizeggaɣin mliḥ, yettazzal yettengiz, la yettɛeggiḍ: "Waya yemma aql-i ɛeṭṭleɣ, waya yemma aql-i ɛeṭṭleɣ." Akken cwiya, twala-t kan yessufeɣ-d ssaɛa si lǧib-is i wakken ad iwali anda yewweḍ lweqt. Yebda yetthuzzu deg uqerruy-is, ad s-iqqar: "Dayen ɛeṭṭleɣ ass-agi, dayen ɛeṭṭleɣ." Dɣa akken cwiya, ami twala kan yekcem deg yiwen uxmuj d aberkan annect-ilat, yellan deg yiwet n tezmurt temqqer mačči d kra, d tazmurt-nni yakk i yellan temqqer dinna di lɣaba-nni. Dɣa Alice mi twala takinna, texleɛ tewhem. Di ddunit-is ur twala awtul ihedder. Tekker tetbeɛ-it ar uxmuj-nni ad twali acu s-yeḍran, anda yekka uwtul-nni. Dɣa truḥ s tazzla ɣer umḍiq-nni anda yekcem uwtul-nni. Tqummec, tmuqel s leɛqel-is ansi yekcem, dɣa meskint tecceḍ, teɣli ɣer daxel uxmuj-nni. Teṭṭef-itt lxelɛa d tameqqrant. Di ddunit-is ur s-yeḍra wayagi-nni, ur d-terra di lmux-is belli tazmurt am tinna ad tesɛu axmuj annect-ilat, annect lbir i yessaweḍ. Mi teɣli ar daxel, tettaẓẓaf Ṛebbi i tt-id-ixelqen. Yiwen ur s-d-isli, yiwen ur s-d-yerri awal. Nettat tettṣubbu, lameɛna tegguma ad taweḍ ɣer lqaɛa. Dɣa tettsuɣu, ad s-teqqar: "I melmi ara awḍeɣ ɣer lqaɛ lbir-agi? I melmi ara awḍeɣ ɣer lqaɛ lbir-agi?" Tettṣubbu, tettṣubbu, leḥwal ad ttalin awsawen, ama d tixzanin, ama d ikersiwen, ama d idlisen, ayen twala ad tewhem deg-s. Tewhem amek nettat tettṣubbu, leḥwal ad ttalin. Dɣa tettṣubbu, tettṣubbu, alarmi ters ɣef yiwen uḥsir yettwaxedmen s lqerḍ. Akken kan i d-tuki, tufa-d iman-is gar rebɛa leḥyuḍ. Aḥsir annect-ilat yers di lqaɛa d azeggaɣ, tiwwura akken d timecṭaḥ zzint-as ddukkli. Dɣa tewhem, tiwwura-nni ad taf tazeggaɣt, tawraɣt, tazegzawt, tewhem d acu-t uxxam-nni deg wacu d-ters. Tewhem deg-s. Akken cwiya, telḥa deg uḥsir-nni azeggaɣ, tetbeɛ-it armi d zdat. Dɣa tufa yiwet n ṭṭabla sufella tasarut. Dɣa teddem-d tasarut-nni, tewwi-tt la tettɛaraḍ anta tawwurt ara tefteḥ. Dɣa akken cwiya, ami d-teldi kan yiwet n tewwurt tesɛa ssbiɣa d asemxi. Dɣa tewwet-itt-id tafat d tacebḥant, tesɛa ciṭuḥ uzegzaw. Mi tḍall deg-s, amzun annect n ṭṭaq. Tufa lwerd, ijeǧǧigen, amkan-nni yeččur d tizegzewt. Nettat tewhem d acu-tt tmurt-nni i ɣur tḍall. Alice mi d-tuɣal ar daxel, tufa yiwet n ṭṭabla ters fell-as yiwet n tsarut d tamecṭuḥt. Tagi d tasarut nniḍen, akked yiwet n tqerɛunt yura fell-as "Swi". Alice tenna: "Ahat tasarut-agi n yiwet n tewwura-agi." Dɣa tɛeggeḍ: "Tasarut-agi n tewwurt-agi yellan deffir n ṭṭabla-agi, maca tawwurt-agi d tamecṭuḥt, amek ara xedmeɣ i wakken ad ɛeddiɣ?" Dɣa txemmem, tenna-yas: "Imer ma swiɣ ayen yellan di tqerɛunt-agi, ad iyi-iɛawen ad ffɣeɣ tifrat." Tekker teswa ddwa yellan di tqerɛunt-nni. Cwiṭ akken, Alice tebda la tettkemmac, tettuɣal d tamecṭuḥt. Meskint Alice tufa-d iman-is ula d taqerɛunt-nni tamecṭuḥt ur s-tezmir ara. Tewhem deg yiman-is d acu s-yeḍran. Amek texdem Alice? Tekker tewwi-d tasarut-nni tamecṭuḥt. Teldi-d yiwet di tewwura-nni. Mi tekcem ar daxel, tewhem acu tufa. tewhem, tenna-yas: "Yeffer akk wannect-agi nekk ur walaɣ ara." Tenna-yas deg wul-is: "Ay acḥal tecbeḥ tebḥirt-agi! Maca ayɣer aql-i annect-agi? Ayɣer uɣaleɣ d tamecṭuḥt, aql-i annect n yibeɛɛac-agi ileḥḥun sufella izeǧǧigen?" Alice iɣaḍ-itt mliḥ lḥal, iɣaḍ-itt iman-is imi tuɣal d tamecṭiṭuḥt, tuɣal annect ubeɛɛuc. Tekker, tsuɣ, tuẓẓaf ɣef Ṛebbi i tt-id-ixelqen, tenna-yas: "Bɣiɣ ad uɣaleɣ akken lliɣ, bɣiɣ ad uɣaleɣ akken lliɣ." Dɣa awtul-nni amecṭuḥ yesla-yas-d, yexleɛ anwa-t wagi i yetteẓẓifen. Awtul-nni iruḥ-d s tazzla ɣer umkan anda tetteẓẓif Alice. Dɣa yus-d s deffir-s, yenna-yas: "Kcem ɣer teɛciwt-iw, kcem ɣer teɛciwt-iw, awi-yi-d aqfaz-iw akked tbuḥrit-iw." Alice ur tefhim acemma. Ma d Alice meskint tewhem d acu i iḍerrun, ur tefhim acemma. Teṭṭef-itt tergigit d tameqqrant mi tesla i uwtul-nni ihedder-d. Dɣa tenna deg yiman-is: "Imi ara tbafeɣ daxel n teɛciwt-in lḥaǧa ad tečča, ad d-afeɣ tifrat i temsalt-iw." Amek texdem Alice? Truḥ srid ɣer teɛciwt-nni, teldi tawwurt, tufa daxel kullec d amecṭuḥ. Tufa daxel yiwen uḥric n ccikula yers sufella n ṭṭabla. Yura sufella-nnes: "Tzemreḍ ad iyi-teččeḍ." Alice tenna deg yiman-is, nettat la tettett: "A yemma, mmuteɣ si laẓ, a yemma, mmuteɣ si laẓ." Tamecwart kan tsuɣ, tḥulfa s lḥaǧa ur teẓri d acu-tt. Ad tsuɣ Ṛebbi i tt-id-ixelqen: "Anaɣ a Ṛebbi, aql-i cuffeɣ, wwḍeɣ annect uxxam-agi." Isuɣ fell-as uwtul-nni, yenna-yas: "Wexxer seg ubrid-iw, aql-akem tɣummeḍ-iyi-d akk tawwurt." Si lqubya-nni n Alice, tessufeɣ-it-id si tewwurt. Alice teqqim daxel n teɛciwt-nni, la tettru, la tettsuɣu, as-teqqar: "Dayen ur ttuɣaleɣ ara akken lliɣ, dayen ur ttuɣaleɣ ara akken lliɣ." Dɣa akken cwiya, ami twala kan tasbuḥrut-nni. Tebda la txeddem abeḥri ar uqadum-is, ami twala iman-is tkemmec, tettuɣal d tamecṭuḥt. Meɛna Alice mazal-itt deg uɣbel-nni, teggumma ad d-taf tifrat amek ad texdem i wakken ad d-tuɣal d lɛebd d talemmast. Dɣa teffeɣ seg uxxam-nni, tebda la tettnadi anwa ad tt-iḥamin i wakken ad tuɣal akken tella uqbel. Teffeɣ-d Alice seg uxxam-nni, tleḥḥu, tleḥḥu, di teẓgi-nni tufa yiwet n tkečča sufella n treɣla, tareɣla-nni i setten igerfiwen. Dɣa takečča-nni, mi twala akken Alice tezɛef mačči d kra ɣef wayen i s-d-yeḍran, tenṭeq-d ɣur-s, tenna-yas: "Imɣi-agi a tamecṭuḥt, ma teččiḍ-t, yiwen yidis ad kem-yessimɣur, wayeḍ ad kem-yerr d tamecṭuḥt." Alice temmeɣ ɣef treɣla-nni, tečča-s cwiṭ, dɣa tenna: "Alḥemdulillah, aql-i tura meqqreɣ." Dɣa tkemmel abrid-is, tamecwart tufa-d iman-is di tlemmast n yiwet n tebḥirt. Twala deg-s Mulawen la tetturar s yiwet n takurt. Zzin-as-d iqeddacen-is d iɛessasen-is, cuban akk ɣer twerqtin n lkarṭa. Yiwen seg iqeddacen-is yekker yeẓẓa tijeǧǧigin ticebḥanin, maca yeɣleḍ, yeḍla-yasent ssbiɣa d tazeggaɣt. Dɣa tsuɣ fell-as Mulawen: "Ɣiwel gzem-itent, teẓriḍ ur ḥemmleɣ ara ijeǧǧigen izeggaɣen." Dɣa tenṭeq-d ɣer Alice, tenna-yas: "Yella wasmi turareḍ s takurt?" Terra-yas Alice s leḥya d ukukru: "Ih." Dɣa tenna-yas Mulawen: "Iyya-d ad turareḍ yid-i, maca eǧǧ-iyi ad rebḥeɣ, ma ulac ad am-gezmeɣ aqerruy-im." S kra ur teɛriḍ Alice akken ad turar, maca ur tezmir ara. Tsuɣ fell-as Mulawen, tewwet-itt s uɛenqiq-is, tenna-yas: "Gzem-as aqerruy-is." Alice meskint teṭṭef-itt tergagit, tewhem d acu ara s-texdem. Dɣa akken cwiya, ami tesla kan i ṣṣut iruḥ-d s lembaɛid, yeqqar d akken d lawan, axxam n ccreɛ ad d-yerr lḥekm-is. Uzzlen akken ma llan ɣer daxel n uxxam n ccreɛ. Dinna yenṭeq-d uwtul-nni acebḥan, yenna-yas: "Atan ihi yebda ccreɛ, ad nsuter di Alice ad taẓ ɣer zdat n ṭṭabla." Alice tuẓ-d ɣer zdat n ṭṭabla, ɣer tama-nni n ṭṭabla, tezzi ɣer tama n yimugla, tenna: "Acu yeḍran akka?" Terra-yas-d Mulawen, tenna-yas: "D kemm i d tamakart n tẓidanin igan am ulawen, ihi tura ad txellṣeḍ." Terna tenna-yas: "Wwet-itt ɣer temgerḍt-is." Alice terra-yas-d: "Abbuh, d acu-t wayagi? Nekk ur ẓriɣ ara akk d acu yeḍran, lliɣ kan tturareɣ s takurt." Akken cwiya, armi tḥuss kan Alice i yiwen yekkat-itt-id ɣef tayet, yeqqar-as: "Kker tura kemmini, aṭas ayagi teṭṭseḍ." Ziɣen d weltma-s i tt-id-yessakin s leɛqel. Tekker-d Alice tenna-yas: "Urgaɣ yiwet n targit ur tt-fhimeɣ ara yakk." Dɣa teḥka-yas-d i weltma-s ɣef uwtul-nni acebḥan, d wayen akk i s-yeḍran d mu ulawen izeggaɣen deg uxxam n ccṛeɛ. Dɣa akken cwiya mi twala tazemmurt-nni yesɛan axmuj-nni aberkan, ami d-iɣleq kan yuɣal s amkan-is. Axmuj-nni ulac-it akk di tzemmurt-nni.